Estoy muy ilusionada porque ya ha salido la segunda edición de mi cuento, El gallo rayo, ¿cómo suenan las letras? Un cuento fonético para aprender los sonidos de las letras, que es lo que realmente usamos para leer y escribir. En cada página se asocia la letra a una onomatopeya y en ocasiones a un gesto, y también a una persona cuyo nombre comience con esa inicial para que el aprendizaje sea más significativo. ¿Quieres que te lo contemos? Había una vez un gallo llamado Rayo que no podía cantar. Cuando lo intentaba, solo podía pronunciar Carla. ¡Oh! Un gallo que no canta, decían asombrados los animales del corral. ¡Oh, Oliver! Si no me curo pronto, nunca podré cantar. Rayo estaba tan triste que empezó a llorar. ¡Ah, Álvaro! Al oírlo, la vaca enseguida se acercó, le dio un fuerte abrazo y muy dulce le mugió. Amigo Rayo, yo te quiero ayudar. Preguntemos a la yegua, que de esto sabe más. Y de esta forma, siempre asociando a onomatopeyas, el niño va aprendiendo todos los sonidos de las letras. Yo. ¡Eh! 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 Solo al señor Búho, que desde su rama observaba y con una sonrisa muy bajito ululaba. Espero que os haya gustado.